Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali bersama saya Banyumas CCTV. Pada kali ini saya sedang berkunjung ke salah satu penebangan kayu pinus yang berada di Desa Watu Agung, Kecamatan Tambak, Kabupaten Banyumas. Sebelum melihat video selanjutnya, jangan lupa subscribe, like, dan juga komen. Pada kali ini saya akan melihat bagaimana cara menaikkan pohon kayu pinus yang begitu besar dari kedalaman sekitar 150 meter. Bisa kita lihat sendiri untuk lokasi kedalaman di sebelah sana. Bagaimana nanti kita ikuti ya cara menaikkan kayu menggunakan mesin motor yang sudah dimodifikasi. Sementara para pekerja sedang menebang kayu pinus dulu. Setelah itu nanti dia akan baru menarik ya. Inilah kayu-kayu pinus yang sudah ditarik pakai mesin. Di sini juga ada seling untuk menarik. Ya, selingnya dawannya pira? 150 meter. 150 meter ini pekerjanya. Oh gitu ya. Salah satu warga mengambil kayu bakar, mantap. Mari kita lihat sama-sama, ini mesin motor ya yang sudah dimodifikasi. Ini kebetulan lagi rusak ya mas ya, sedang rusak. Kita lihat, diambil dari mesin Suzuki. Ini kita lihat tempat bahan bakarnya di atas pakai jeligen. Ini para warga habis dari pasar. Mesin sudah dihidupkan, siap tancap. Di bawah sana ada yang sedang menebang ya, kita lihat.
Sangnya mendingan dulu malah.